менің өтінішім не болды? Мен ол жұмысқа алмаймын. Қысқасы апа, сіз араласпаңыз. Болды. Әңгіме осымен бітті. Тұсаукесер. Сенің бір жағыңа шығып көмектесу үшін ғана келді. Апам болмағанда мен сені жолатпайтын едім бұл жерге. Сен де азаматпен бақыттым. Сен де маған қатынайсың. Сен сияқты қарындасың барда намыстына. Ұрал! Осы керек пе саған? Ей, жұмыр! Осы керек пе? Тұрмасын жұмалма дедім. Ой! Естіңдісің жұмыр? Қара! Мен ешқайда кеткен жоқ, менімен бәрі бір санасасы. Тарт қолымды, мен саған баяғы жомарт емес, ұқтың ба? Сен менің көз жасыма жауап бересің. Ой, бабна бар кімге жіберді? Қарындасым үшті. Аяма. Жомарт! Жомарт! Жат бауыр екі телехикаясы. Бүгіннен бастап.